Yaşsın, yaşsın, neyin ortaksın deyip gönlümüzde yesinizde kalatın bugün olmuşsa bana yürekünüzde kereğiniz kalırsın deyip niyetmen yaşsı kasiyetlerinizde jarakarda jansın geldi. Sonuçtan bərimizde, dağın almasa ötkeneskenimizde bir gönlümüzde bildir, koşumet görsedim, rizasımızı görsedeyim. Ravanda reket olasın. Ravanda әзіл айтса, әңгімесін әріптеп, жұртылаққан көңілді әйтіптеп, иман парыз жолменен әрекен күш тастайды дәстүрімді дәріптеп. Төрде отырса төбеде, төбеде отырса төрде болған аралындамызды амансау көргенімізге ризашылықты дейік. Бүгінгі басқосуға ұйқы болмаған азаматымызға қошемет көрсетейік. Дұрыс жасалды. Сағынтай. Сағынтай сағынды сындырмайтын, сертінен сырғымайтын, басқаға бұрылмайтын, дос үшін шығындайтын, сыралғы сырбас сабазымыз жақсылық жасауға тәбеті ашыла берген. Шықпындырек қошемет көрсетейін. Дұрыс жасалды. Өмір жолы өрнекті, еңбек жолы көрнекті. Дәңгі шыққан жерде жарлап жер көрді. Қытайға жол сапқанатын тұрмысын түгел жөндепті. Өрге жүзіп өрлепті. Ендеше шетелдің өркі ниетін де, көркөн ниетін де көрген. Келімсал, келмес жігітіміз қанатты амандықта көріп отырмыз. Қошемет көрсетейік. Амандық тілейік, ризашымызды білдірейік ағай. Биясы, бипас, бекзада мінезімен жүрегіміздің төрінде жүретін жаны таза жомарт жан сурет өнерін өмірдің өзегіне айналдырып өз ортасына әсерлік сыйлайтын осы жолда өткергенінде жеткергенінде жетерлік сараптау досымыз тілеубайды аман көріп отырмыз. Қошемет, ту қол шапалақ, шығармашылық табыс тілейміз. Жаңа көлдей көркін көңілі көріп берген арманмен талай жер көріп келген қасиетін қастерлеп туған елдің баяндыдар екен сеніп келген жанат қалжыңын қағыстыра достарды табыстыра жүрген досымыз жаны жайсаң жомарт жүрек кекшіл емес көпшіл ортамыздың маңдайы атасымағы дұрыс жасалды. Елорданың өрінде астананың төрінде жүрген қажымұрат туған елінің туын көтеріп достығымызды шаң тозаңға шалдырмай аяқ асты қалдырмай ортамызды толтыра күйімізді күйретіп биімізді биікке алатын жайдары жігіт және ер көңілді қажымаған қажымыратқа дұрыс жасалды. Рамазан арқаның атпал адамы ашық ақ жарқын азамат алтынның ортасынан шыққан ептеп қана қалтасына тыққан сұңғылардың сұрпындай сөрелі сөрелі сөз аптап айналасы қалжыңға қарық қылатын досымыз кемеріне толып кемеріне жеткен рамазанды аман көріп осыздар. Амандықта саулықта байлықта көре білейік. Уақытын аямай жағдайына қарамай еңбегін бұлдап санамай достарды жүрген бағалай бүгінгі бас қосуымызға зор үлесін қосқан мамыр мінезі мамыражай мамырымыз періште пейілді зердесі зейінді ерекше мейірді ендеше көңіліміздің көкжиегінен жарқырай көрінген мамкеге қошемет көрсетейік. Дұрыс жасалды. Қысталаңда жөн табатын қараңғыдан жол табатын әсия бестоғайдан түлеп ұшып аудан орталығын жайғаса бүгін астанада ордалық ортадан орын алып жанұясын жарасын жаңартқан досымыз берекесі асып бетегесі биіктегенін көріп отырмыз. Микрофон. Мен өжеттілігі ерен танымымен тағылымы терең ырысалды көмегін тисе көпке көңілім жетеп көпке дейтіндерден ер азаматқа бергісіз намысы от санасы шоқ досымыз ауыл шаруашылығын меңгерген білекті маман ендеше ду қол шапалақ қошемет ағай амандықта саулықта қызықта өмір сүріп алға нәсіп етесің. Көңілі күндей күліп тұрған жүрегі жылылыққа тұнып тұрған
dost silavdı ğırıp kılgan. Sana kız süze, kız tüsü de jüreği janı güldü. Jüreği janı güldü. Taraydı sol üyün tanğı güldü. Tanğı tanğı asıratın kızıktı sol üyün uaqtın solda, uaqtımız öküzetin. Saranın ülken üyün bir dağın açı. Kaşarda sol ülken sizlerden rızaşan alatınız. Sol sara, yerde sol əke den görgün, anadan görgün jaksıqın əlmən jalgastırıp jatır. Ortamız eş uaqtta kalan emes. Sonuçtan bizimle birgesin. Halk ben, dostlarımla, sınıfasımla, köylümüzün jüreğimizin töründe jüreğimizin. Nur bergen, jüreğine nur dönüp bergen. 21 yılda bärimizdik, mine körümler de bärimizdik kısıtırıp bergen sakinler. Dur şakalar jasayın. Amanlıkta, Allah jasılıkta ömürüp sürüp, ballarının jamiyanının kısıtını görüp, dostlarımla kanatlası, kadınlası jüreğimizin. Торбай, аккуратный, скромный человек. Олдак күшігерін аямайтын кластасымыз Торбай. Қашанда амандықта, жақсылықта, қуанышта басымыз осылай қосыла берсін деген тілекпен саған дұға шығады. Отыр, екіні. Я Kuvançlısınız olun. Bağırdığınız bir akıllı olsun.
сол келесіген ескенде сол басымызға аман болсын, қызықтар кездесемесін сол. Аман болайық бәріміз, рахмет көрдіңіздер. Сөйтіп жүрінде әскерге алып кетті. Әрсіздер жұмыс істеді жүр. Осы-осыдан келіп қайрадан жұмыс істеп, әскерден кейін техникум бітірді, қартадар осы бірді. Одан сегізін дарозын енді бітірді. Сол жолды бітірген кейін, 33 жыл сонда істеп шықтым. Әскер деген бір қыз болады да бізде. Мен бірге бірге отырдым соғыс. Соғыс мені мектепке бірінші класстан одан кейін кетіп қалды. Что-то сара білмейді. Менімен бірге отырған да сол үшті. Сол қызды мен благовещенске деп отырдым. Мен шығарда оқып жүргенде сол благовещенскеде бір профсоюздың председателі Алексей сол үйінен барып қабылдамызға. Ал сәбізді шығат басқыз кейінде болмас, сонда барғанда, сонда көп әйел, не, күйеу әйел, сонда өзі қанды, қанат сенің қамейсізді, бүлі оқып, мен талай маңымды, олап жақ көп шерім бәді, сөп көді, қанды жаңын, мал сабап бара, кәмір сабап бара, Некелік ұлаққанда. Кенде қоясың. Немен намдарға жоқ көшіңді. Құрғанды өзі. Сол қызды мен әлі мүлі. Талам өзі. Қайда жоқ. Сағым жүрсің бәрші. Бармысың бауырым бар. Бармысың бауырым бар, бар деген бар. Сол. Сол үйінде де қонақтар болдың деген келді. Сол кезде екі баласы болды бүгін, екі баласы бар болды еліктен. Сол, мен өте қуаныштым сіздерге кездесіп отырған. Ескі, осы жасымызда келді енді. Бір-бірімізді қуаныш болса, ұмытпа, бір-бірімізді қиындық болса, бір-бірімізге көмектесе, бұл өмірде біз арманды барына отырмаймыз. Любой вақытта, тұн болсын, күн болсын, сұған жеткізді болды. Қандай не болса да, көмір болады. Бір-біріңіз. Кемен кемден болды. Әбден бірдеме жетке бір сатса да, айтуанды болды. Қазір. Мүмкін солай. Отырсын.
Sonra bas aman olsun, cinsak olsun, balaşarların aman olsun. Şöbürü koyun dediğimiz aramızda koyun, şöbürü nebine koyun. Bağların aman olsun, kosetmesin. Amin. Ne diyorsun, cinsak koşusunda durarım, cinsak sadakları davet etsin de. Любой вахта келді, бұрынғы чүзгері квадратында өзі жақсы тұрды. Келдіңіз деп сөйледі. Сол осы сол шетел дорогада бекерді, сол жоғарыдан приватизация кетті ғой, мәселе тік. Халық қойымыз алтынын сөйледі. Жақсы. Екі балам бар, екі бүді İlde bir var yüz dört bölümde. Yine bir üyede altı şolda jür. Baykan'ın eski bulsun. Yine yol açılsın. Yüz sol. Kayda skoda. İnşa orta kalat. Çeray daman isim kesin. Parıktan buna kliyerim tabi. Cinsal kalan vardı mozdu. Bir kopi. Sör. Yine satıta olmadan var. Yedikta olmadan. Денсаулықты екіде сақтай алмаймыз. Бала шағаның жамандығын көрсетпесін сіздерге. Рәбиме. Ойнап көріп бір бірімізді көргенде танымай қалсақ та. Бәке доктор. Міне мен енді жасымыз не жатып бірімлай бірімлай бірдеме ойлап жүрсің. Ойлап кеткенде тоқтамай. Амандас. Енді ойлай сіздер осылай. Kesin zaten ben bir kere tok atmamda kimse tanrı yapmam diye. Ben tok taşıştı. Kimse şaka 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 değil mi lan? Tam ne var ki ne var? Yürüyorum da asıl pekesin. Yürü, kaydan tam kedi böyle balları tok atmıyor. Ha, basalım olsun, insan olsun. Barlıktan da, şanından da, çuvaylarımız alalım olsun. Rahmet. Rahmet. Kendilerine aman olsun. Canınızda olsun da sonra şerçin durma da Сонда қосылған бізге осы бірге оқыған жолдастарымызбен бүгін мінекей бас қосып отырмыз. Осыған себепші болған бірінші Сағынтай мен Қуатым дейді, білмеймін әлде Рауандар ма? Рауандар ма? Қайсын бастағандарым? 40 жылдықта әйтеп Сағынтай бастаған ағасыңызға. Гүлзира болса. Содан енді міне бүгін 50 жылдықта келісіп отырмыз. Сол кім болса да кім басқарса да міне бүгін ниеттерге рахмет. Қуаныштымыз. Мінекей елу жылда ел жаңа демекші 60 жылдыққа дейін бармыз ба жоқпыз ба алла енді сол күнге дейін жеткізсін соңында аман болайық міне бәріңді бүгін аман есен көргенімізге қуаныштымыз жаңа өздерің айтпақшы мінекей қандай қандай жігіттің төрелері балжан қазбек өмірсерік бізбен оқыған жігіттер мінекей ортамызда жоқ менің бірінші класстан бастап бірге оқыған подружкам клара марқұм төсек үстінде жатып ауырып жатқанда қайтқаннан кейін барсам апасы айтады клараны сара деген үлкен апасы бар ой 40 жылдықта бас қостық қандай тамаша болды алла жаса 3 жылдан кейін енді бас қосамыз сонда барамын деп жатыр екен енді 3 жылдан кейін біз 7 жылдыққа бас қосамыз деп жатыр екен соны айтып маған апасы жылап жатыр 40 жылдықта бас қосқанбыз деп мінекей бүгін жетпей тұр бірақ енді алла бетінен жарылмасын марқұм болған жолдастарымыздың төлеш еркін гүлнар қалиева сол енді алланың әмірі бәрі мамина қайда мамина мамина тірі ма жоқ па ешкім білмейміз мектеп бітіргеннен кейін жоқ қой жоқ әкесі қайтып келген жоқ шешесі қайтып келген жоқ білмеймін ешкім білмейді оның бар жоғын оны бірге отырмын ғой
Demin arkadaşlar bir gün oldu. Elde soyunma gelip bir gün oldu dedi. Ben bir şey bildi, bir gün yürüdük bari. Bir, buna Ravanda 26'sı yürgün tuttum dedi. Kastay 27'si yürgün tuttum dedi. Min 27'si yürgün tuttum. Bu zaman mı? Ravanda başarı var. Şeyler ayıklar. Ben de sıktım. Var mı? Şu kadar kaptın için. Barsan, bizde yeni bir şok, şöyle dedi çok. Yaxşı, yaxşı, ola da ola. Allah da ola ola dedi böyle. Çıkışan. Yürütün bak. Mamı, aciye ki bu kaydanın da bana zıldım. Kerekli bol, kerekli bol dedi. Rahmet, onu da yeni bir şey yetim kandar geldi. Bana da çok iyi bakıtlar. Amin. Ay, şeyde, şeyde korku kaldı o şirkin. Ay, şeyde korku kaldı. Cana yusmuş. Aramızdan şimdi kabul etmiyor. Yoldaşlar bizi kitap aldı. Amin. Elimize gözüne gelsin. Özümüzde olsa tabaca düzgünün gibi. Sadece kesin içinde bir okuduk. Bu işinde de sarayından sarayım. O zaman onu düzgünün gibi. Onu da sağ ol istedim. Onun ikisi keyif, onun ikisi zaten onu istedim. Allah'tan Allah'a iman payını biliyorsun. Allah'ın kudan başka bizden bir duadan başka olan.
Kızıktan kurumu kalan ömürde solatın kurgan kızını kör. Amin. Sol kızıkta birge koymayı bilip, çılda çılda koslayabilirim. Ben sana koslayayım ben. Koslayın. Bulay koslayayım, bulay. Kazdeyimizin elimizde barayıp koyarak. Dansın götürme bugün WhatsApp beni. O sizi cevapladı. O tarz sizden kısan aykandayız. Ayarsın aykın gibi bak mı çok büyük. Bak mı aykın gibi bak. Ben onu da başka yerde. Bırak kanayında usta, dosta, avurda, klasasta. Bana o sövümüzün kenarı birbirimizin her günümüzü dağlayır. Birbirimiz kendimizin niyetimizi bildirir. Şunu şurak kezesir. O kuanışımızda şartımızda bölüşür. Bizim başka yerde, bizde başka düşünün adamı yok. Biz öz kadarımız, her gün teyin teyinmi, teyze kabimiz. Sonuçtan, sol dağda yürü, karıda yürü birbirimizde. Her can yada, her başlarımızda bak. Kıdır kon, bak da ıs gelsin, kut bireke gelsin. Ve yedim zaman yurtumuz da iş bu. Biz de sol kanatta, kartarası güle bireyim. Tuğan yedin toprağında öz şama şartımızda özümüzü basayıp. Мынау келешектерге үлгі өнеге болатын, осы өмірден үлес көретін үлгісі бар азаматтар екендігін айтатындай дұрыс жолда жүріп алды. Нәрсе айтсыз пайдасын бәрімізге. Сондықтан бір достар деген өлең жазып қойып едім, сіздерді есім алды. Бүгін қанаттас боп өмірде достарымыз тұрар жүрек төрінде жыл өтсе де күн өтпеген арадан не жетеді дарқан достық көңілге. Қуаныш боп көрінетін көзіне, дос ниетін жүрген қандай сезіне, риясыз арта тұрған сенімі, шалқар шалық береді екен өзіңе. Тойын жасап қыздыратын серігім, шаттығын шарықтатар серігім. Шырғаның шырмауына шақалсаң, дос емес пе алып шығар серігім. Туыстарды Алла бізге берген, ал достарды өзі тапсын дегізген. Жан әлемі жақын болған адамдар дос болады рухы сай негізінен. Дос үлгісін ұрпақтарға ұқтырып, бірлігіңді бекіте жүр, нық қылып. Достарыңды қартайғанша жоғалтпау шын мәнінде тектілік пен мықтылық. Мен сіздерге айтып отырмын. Арнап отырмын деп. Рахмет. Дос үлгісін ұрпақтарға ұқтырып, бірлігіңді бекіте жүр, нық қылып. Достарыңды қартайғанша жоғалтпау шын мәнінде тектілік пен мықтылық дегенде. Сондықтан тектілікті мықтылығымызды алмасын. Қазанның көңілі. Қайыр тастағы болсын біз Өлігі имам болсын, тәрбие керек болсын, бастарыңыз аман болсын, бастарыңыз болса қызығымен кездесе болсын. Барлық айтқан тілектер қалып болмасын, бала шаға үйде аман болсын, алдымыздан туған жақсы заман болсын сол. Ықыласпен басымыз сол, бір өмірімізді ұзландасып, сот пен мамыр емесін,
Жауап берип турабыз. Сол барысы кызыктуу болсо, кайсылык кайсылык эмес деген. Кездешүүлөр жиги болсо, жана сен айткан өтө туруш жана бирөөсүн көрсөтөйүн, үйүнүн көрсөтөйүн дай. Ол чакан деп көрсөтөйүн. Үйдөндө жеңилдер жок, бирөөдө табылар. Bismillahirrahmanirrahim. Kukuva mahara Allahu samad. Lamna milyonam dönem kukullahu fana khadr. Sadakavlil azim. Subhanallah rabbi khidzati lamma yasifun salam ala mursalim. Alhamdulillahi rabbil alamin ilahiyya min barakat kumayla razum bayra razum khumil sallallahu sallam ala atavullarımızın, hamdalarımızın, ahirlerimizin, aşıkayımızın barakatına dostlar, güzel dostlarımız, kavulun, bazı marakına Kavuldağında Kazı Kımar Kımar, Sari Tülü Siyer Kımar, Ömür Siyer Kımar Kımar, Tülü Şişt, Tülü Oy Mar Kımar, Nülükü Balası Tülü Şimar Kımar, Kakım Ulu Yer Kımar Kımar, Mahmet Kıza Kılar'ı Mar Kımar, Akıllı Oğuz'a Bunlar Mar Kımar, Ahmet Kıza Ravza Mar Kımar, Atatürk'ün avraklarına ömürlüğüne, sakalılara, şahitler ve yetimsizlere olsa dua demetken avraklarına başlasa bu da rahmet eylesin. Yatkan cennet zarfı bıraktır, kabrının nazır, bölümüne sürdüler geçsin. Bu kadar oğlanımız kabul, bu kadar sesavu rahmetimiz. Allah'a emanet. Thank you.
Kamu yüzüne baktığında bu var, yok mu, boğaz yok.
kantineş kantinozi yok patlıyor. Yok lan, şimdi ne var? Bizim oğlumuz, biz koymayacağız onu da yiyeceğiz. Biz de değil bunu, yemeklerimiz şimdi kadar bizim koymadık. Kanka yapıyorum. Bir bırak. Bunu öğretmen geçir. Böyle yasak. O şahalı ömürsü gömdüğün. Değerini koyup geliyatmış. Yani, buna bak. 20 yılda iyi cema değil mi? Bütün yolumuzda kaygaysız olmasın, her tarafa gittik. Benim üstüm taşı kırdık. Benim üstüm düğmesi yaptım. Son dakikadan beri şimdi 20 yıl ötüldü. Yedim ne? Cema ayıp oturmuş. Nemeri gördük, nemeri dedik, şöyle gördük de yaptım. Dedik, sakın mıdır mı? O sırada bir hafta geliyordum. Şimdi kalkanların sonu ömürdüm. Yavaş yavaş olay her türlü kıyılığın vakti hayattan bulunmasın. Allah'ın verdiği bir vakit neyse olaydı sahibini. Ömürden bir beş yıldan gece balalı şartlarını koyduk. Bu yolu sarımıza gittik. Balımızdan bir koyduk. Ya ben Allah'ın razım değil misin? O neydi? Bir mülçürlü vakit bir kağıtta bulsun. Aykere gittik. Şimdi son vakti. Dünyanın çok oldu bir şey yaptı. Bırak Allah'ın razımı kaygısız olmasın. Ben de sonradan beri de gözlerim kaygaşlar dolması her türlü mamatlıkta, her türlü cumhurları geç yaptık. Gözler, size bir uzakta şey mi oldu? Sonradan beri bu vakit bu ne? Kalayla, yani, sonunda ne diyorum, kubülüklerim, savaşım, kalayla can saklatıp, kalayla bir kutlu orma kondu bir geç yaptık. Ben de sana sonra bir aktar, bir uzun bir şey oldu. Ya, fiyle aramızda mesela, kibirlemiş olmuşlar, bir de olayı bakmayacağız, bir bakmayacağız. Kibirlemiş saldırdım, bir gece bir hacı bakmaktan başlı bir şey. Daha iyi bir bakmaktan bir şey yapmadım, ben burada yedim. Onlar da yatan yerde cevap sorduğum korkalık değil mi? Ben bunun yüzü kıyım. Kıyım olmamın ağzı boyum olmuyor. Ondan sonra. Şimdi ben kalan yere koyayım, ben de bunu bozuk oturman. Sözün başına oturman, ben başına oturman. Başlarımızdan anlattırayım, neyse anlattırayım. Kendilerin sağlığına, sonradan böyle kuvvetlerimiz, niye verilerimiz? Ben anlattım, anlattım, kızım onu bulursun, öyle kalmanı yürüdü. Ya kızaklar görmemizde, Nobel'de ayda bütün vakti yani, yaşlı, yürüp burada uyuttum. Bu vakitte bir kediğimiz paylaştığında olmasın. Ya bu yerin arasında, yürümünde her yeriniz, her bir baksan başkentin bir şey. Hocam Arakan, bu kadar gidiyordum. Bizim öresinde şekil tutan, burada yapılmak şey yaptı. Her şeyden bir onu galiba, kadar vakit demin. Herkes kendi öte kuvanmıştım. O zaman kezi senin dediğine başlar. Алдында жинай алмай кетип калгандан кийин жыйнагым келмеген, жумушу бар, өзүм коомду тийбеген. Сосын эки күн өттү, сосын ойлойм, кош булдан кандай болмайм. Колунан келип турган нерсени эмнеге бүгүн кесбеске деп жыйнап сүйтүп неткен. Эми сол башка мойнуна алгандан кийин сол канча мойнунда кетесиң. Калай болор экен, аяк не болор экен, турушта болсо экен деп. Сол мен сол күнгө да жеттик. Баарыңды дендериңе саулык тилейм. Босаттар мен босагаттар, балапандар кызыктан көрүңдөр, мени немере, шүбүрө көрүңүздөр. Сол баары сол кызыктан кызыкка жетеримдер, дастархандарым кең болсун, билдерим мол болсун, аспан аш болгон тыныч болсун. Осылай жакшылыкта кездесе берейин, осы кездесип баштаган ишибиз жалгаса берсин. Жакшылыкта да, кыйынчылыкта да бирге кездесип, бир басыбыз кошула берсин. Амин. Менде неме шөбөрөлөрүм бар, жиен шөбөрөлөрүм, Кудайга шүгүр, тәубе. Сол силерге деп немеремин баарын немересиңдер го, энди шөбүрө көрүңдөрсүң, шөп шеп көрүңдөр, баардыгы жакшылык болсун. Осылай кең дастарханда, кең үйдө, мындай кең сарайда асанамыздын болсо кездесейин. Рахмет силерге. Рамандасаң, бак. Еще раз повторю. Еще раз повторю.
Yeah.
Özüne arna